Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel gue Junedi Asmujimam. Sekarang gue ditemenin oleh Liam and Bob. Dan sekarang kita bertiga bakal review makanan. Ini dia KFC yang 21 pieces. Ini ayamnya. Ada logo halal bro, mana nih halal gile ya wat. Tapi dicampur dengan keju dari harddisk. Kita kenapa ambil di harddisk? Karena kita nggak suka kejunya KFC karena nggak terlalu enak gitu lah ya. Jadi di sini kan ada 21 ayam. Jadi per orangnya harus habisin minimal itu 7 ayam, oke? Tapi sebelum itu mari kita beraksi dulu. Oke guys, jadi sekarang udah dilumurin kan nih kejunya, kalian lihat sendiri kan kayak gimana, mantul coy. Gue mana? Jadi ini apa nih? Ini KFC siapa ini ya? Apa? KFC X Harddisk. Yo, KFC X harddisk ya. Dan ayamnya dilumin keju ceritanya ya. Yoi. Karena belum ada ya. Di KFC ada, cuman nggak enak. Cuman kejunya kurang. Terus kecil-kecil gitu kurang aja Ya, kalau di harddisk tuh mantul coy. Yuk kita makan deh. Kita coba ayam bisa tidak? Bismillahirrahmanirrahim. Bareng-bareng gigit bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2. lu pada apa sih itu paha gue. Gue dapetnya ginian. Sama aku juga mau ini tadi. Oke deh. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Lu lihat, gue beli potongan. Kok lebih enakan kejunya harddisk anjir? Iya lebih. Kan makanya gue saranin ini. Kejunya KFC gak begitu enak. Terus terlalu encer kalau gitu. Encer parah kayak air. Kayak bukan keju. Encer parah kayak air. Kayak bukan keju. Oke. Tapi ada ngasih tahu ke gue waktu itu DM gue, katanya KFC di Indonesia dibandingkan KFC yang di sini, mereka lebih suka KFC yang di Saudi. Kenapa? Gak tau, rasanya lebih dapet katanya daripada yang di Indonesia sih, katanya. Ada yang DM gue gitu. Apa? Ini kentang biasa, kentang goreng. Kentangnya KFC tapi yang kita pesan tadi yang spicy. Jadi spicy-nya kentang ini jadi ditaburin bubuk Spicy. Oke. Bubuk cabai lah intinya. Iya, nanti bubuk cabai. Tapi pedasnya buat orang yang ini pas ya. Saya pedasnya gak begitu Enggak, tapi kalau ada di salah satu teman kita makan ini langsung kiamat kayaknya. Ayam kedua guys. Bismillah. Ini pedes beneran tapi. Pedes, cuma nggak begitu pedes. Cuma pedes gitu loh. Gimana sih jelasin? Kentangnya. Iya pedes, cuma nggak begitu pedes. Tapi pedes. Ngerti kan maksud gue? Oke. Ayam kedua. Berapa saya nggak lo? Malu dah. Gak mau lihat kamera. Guys.
Bu. Jadi guys, kalian wajib nyobain beli KFC, terus kejunya beli di Hardee's, oke? Kalian harus nyoba. Udah ngabisin 2 ayam. Ayam ke 3. Ayam keempat. Oh. Ayam ke-5. Kejunya? Enak gua lama-lama kejunya. Jangan dipikirin makanya. Siapa yang mikirin? Gua tadi kan gua udah mikir enak ini. Cuman gua tahan aja, jangan dipikirin, mikir yang lain aja. Oke. Yang ke-6. Enak amat lu ngambil yang kecil. Enggak. Itu jatah gua tuh. Oh iya. Balikin. Ngambil yang gede. Nah, udah. Gua ambil sana. Udah itu. Yang ke-6. Gua kan ke-5, itu ke-6, ke-7. Hampir ke mic-nya. Ayam ke-7 guys. Oke guys. Ini sopan terakhir guys. Ini ayam ke-7 udah beres sama si Bob juga. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. 5. Dari rasa itu emang udah enak kan sebenarnya. TOP. Udah. BGP. Udah mantul ini rasanya sih. Cuma kalau lama-lama Ya itu yang kata gua. Enak-enak enak. enak ya. Kok terlalu banyak. Kalau 5 mungkin masih mending lah ya. Ini 7, bayangin 7 ayam, 7 potong. Dan potongan di sini itu Di sini. Asia. Asia. Dan potongan di Jeddah itu lebih gede daripada potongan di Indonesia. Betul. Enggak, lo lihat tadi pahanya. Itu gede loh pahanya. Iya, Bang. Iya, di Indonesia kecil Kok dia maksudnya. mabok deh kok mau. Ya itulah efek keju dia. Minum lagi. Ada. Oh, ada. Ini eksperimen kita. Yo. Ayam KFC digabung sama kejunya Hardee's. Bam. Boom. Boom. Asyap. Oke. Gue lagi minum ke hidung gue korek gue. Papa kan bersih loh. Hah? Bersih. Kan kalau Lagi minum terus masuk ke hidung gini. iya kalau mandi juga kan harus dicuci dong. Jadi lu gayung itu air lu sedot gitu. Terus sikat pakai gosok gigi. Enggak, lu sedot aja kayak gruk. Masa risetnya geruk-geruk bunyinya. Geruk. Udah makin kacau ini udah guys. Udah makin kacau ini kayak harus stop ya kita ya. Udah harus stop aja. Iya. Penutupan. Oke guys. Thank you buat kalian. Cheers. Oke guys. Thank you buat kalian yang udah nonton dari awal sampai selesai. Jangan lupa subscribe channel gue, subscribe channelnya Asap, dan jangan lupa untuk follow Instagram kita. Instagram kita. Gue bakal taruh di description semua. Thank you for watching guys. See you next video. Bye bye. Boom. Asyap. Bam.